Saluton al cio, jen i vodia via dio kai... Mi estas Dale, salto. Kai Dalo. Do, hodia mi kai Dalo denove diskutas ideon, kiu ni havas delonge. Kai eble kelka el vi jam scias pri ĉi tiu ideo, sed temas pri tio, ke ni volas starigi podcaston en Esperanto, kai ni havas ideon por starigi profesian, unuhor longan podcaston en Esperanto, sed kompreneble tio estus multe da laboro, eh? Efektive estas grandega sumo da laboro. Do nia ideo estas ke ni kreu profesian podcaston, sed por aŭskulti la podcaston vi devas pagi. Do ni havas kelkajn demandojn. Unue ni volas eltrovi ĉu ekzistas eĉ deziro ene de Esperantujo por havi podcaston profesian en Esperanto. Mi scias ke kelkaj aŭ pluraj podcastoj jam ekzistas, sed ĉu ekzistas deziro por havi ankoraŭ unu podcaston en Esperanto? Kaj se vi havas deziron, kiom multe vi estus preta por pagi por havi podcaston kiu estas unu horon longan kaj okazas eble kvar fojojn monate? Kaj pri kiuj temoj vi ŝatus aŭskulti, aŭ pri kiuj temoj vi volas? Yeah, I'll school him, I suppose, so I'll simply... Can he parole for you? Yeah. Yeah, do. Ĉu vi havas ideojn pri tio? Esence, ĉar se ne ekzistus sufiĉe da intereso, kompreneble mi kaj Dalo ni ne povas dediĉi tiom multe da tempo al podcasto. Sed se vi vere volas aŭdi pli pri ĉi tio, nepre en la komentejo sube diri ion. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, Dalo trovos vin kaj lekos viajn liparojn. Mi faros kion? Kion? Dalo trovos vin kaj lekos viajn liparojn.